Kitai tumbuh mayuh, kuasa tua mimit. Nama kebuah orang mimit tau nyadi kaya, tau nyadi raja, tau megai kuasa? Kitai tumbuh mimit, mata pelik-pelik, tanah dambi ladang, tidak detan. Nyadi kampung tadi udah dambi orang, ukai nyebut ngangkai ke menua Bintulu. Dambi orang kayu, nama utai ulih orang di Minyuk, nama utai ulih kitai bansa di Pedan. Nama utai ulih kitai di Tubau? Pasal Tubau ngai nyebut aku laban kitai laban kitai sigi orang menua tu di Kemenang. Nadai endur tuan nyebut, nadai endur tuan nyema. Bah, ati ema pasal abang tu. Berunding. Amu aku kita ke nembiak bisi enda kala deh pasal abang. Bah kita gaya kaba pasal pendan deh. Ari ni kayu tungkang pansut suba. Ari linyu ari pendan masa dini pasal pendan. Pansut ari ari kebuluh. Pansut ari tubau. Ari dini endur kayu nya masa. Batang ke mena. Masa menua kita dalam bah. Nama utai ulih kita? Api semari diberi orang. Ai nama? Lalu kita agi rindu ke oh laban orang nya kaya bisi duit bisi kuasa. Oh tua rindu ka daripada orang kimbit beduduk bepegai jari enggau orang nya. Tang datai ba tubuh tua empu tuan nadai. Berapa taun orang udah ngerusak bansa kitai di menua Sarawak. Udah ngerusak kitai di menua ke mena. Kita nemu aku, kita ketuai nemu aku, aku tu orang mau diri meh tu ujang. Aku empu ngelebang Datuk Ujang. Aku empu ngelebang Datuk Rundi. Nya alai aku madah ke aku enda kala bejaku ke rumah panjai laban mama aku bejaku balat. Dia kitai berunding buka orang ladang. Sapa kitai serumah ditu enda nemu nanam kelapa sawit. Kita nemu nanam kelapa sawit. Kita akan bisi nanam kelapa sawit ditu. Bisi bulih duit kita tau ke tau. Nyadi orang ke diambi orang tanah ke PL orang tanah bisi bulih duit sida iya lebih ari kita tau ke enda. Dia kita nyukat peda kita kiba peda kita kanan tu jaku penyakal aku orang madah ke enda ngasuh sida iya ngeleka ke tanah sida iya ngasuh PL kompeni. Ooh ngai ngai nyema padah ke orang ngena sintung kami ila mai duit laban udah tanam kompeni tanah. Nama sintung. Raga nadai. Dinga tanah nadai. Jadi diatu orang udah berinjul bejaku pasal carbon trading. Kayu baka kita ditu berapa ikar kayu Tau diberi orang nyadi duit. Lisin udah digaga orang, undang-undang udah digaga orang. Begini gaya kita tak bulih lisin carbon trading. Utai ke sebut aku tu dalam mayuh enda temu kita rumah panjai. Reti nya tadi, kayu mansut ke oksigen, makai carbon dioxide. Nyadi bisi orang ulih meli oksigen nya. Enda ibuh gawa bansa kitai Dayak. Tang diatu kitai bulih duit. Tang diatu kitai udah nadai kampung agi. Sapa orang empu lisin pertama da menua Malaysia tu carbon trading? Samling. Dini Samling bisi kayu ditu suba. Diatu sida iya empu kampung sapa orang empu kampung nya ibuh gawa sida iya kaya raja laban sida iya ngumpul oksigen ari kampung. Kemari Orang nyebut, dalam menua Sarawak 1.25 triliun emas bauxite. Nama utai ulih kita? Nama utai ulih aku? Pelik-pelik menua ninga pemansang. Sapa empu apat kayu di menua Kapit? Orang Kapit ke sapa? Sapa? kayu nya ngasuh menua Batang Rajang nya tadi jem. Nama utai ulih orang Kapit? Peda nuan semua tanah tusur. Dini nuan bulih ikan agi, dini nuan bulih jelu di kampung udah abis tebang orang. Nama utai ulih bansa kitai Dayak iya ke nguan menua Sarawak tu? Laban polisi iya enda ngering ke kitai, enda ngering ke kitai rumah panjai. Polisi iya ngering ke sapa bisi duit.